Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Sonan bon nochi, bon nochi for di Hulanda kinan nos stay, nos ta bezig tras di cortina ta prepara e e WhatsApp nan nos manda nan. Nos a kuminsá den e e channel di mas grandi ku tin bou di yu di Kòrsounan, ku ta e channel di tur un poko. Nos ta manehá e channel aki. Djes 4217 hende na e momentunan aki riba e WhatsApp channel di tur un poko. Hopi hende spantá, medio di komunikashonnan grandi spantá, yama hasi ku e nervioso. Papia hopi notisia di ken, notisia di ken. Hendenan ta pone Hendenan ta pone watermerk riba komunikado, kos nobo den publisidat na Kòrsou. Kaba yama zundra over di notisia ta di ken, notisia ta di ken, pero okey. 14000 hende riba e WhatsApp channel di Tur Un Poko. Join bo tambe, no keda na banda. Si bo ke sa kon, subi di Tur Un Poko bo ta mira kon ta join e WhatsApp channel ei. Meskos di mes tambe riba entrevista ku bo por join nos diferente programanan. Um, Promé ku nos kuminsá ku nos invitado di awe ku ta Luisandro Saintje, parlamentario pa Partido Nashonal. Mi tin dos kos chikí esaki di bisa bo. Um, Jolly Walker su kaminata di 2025 ta mañan. Ke men si bo ke bo kachi ainda, 30 florin so, ta inkluí un t-shirt i tambe tin un sòpi, tin tres diferente ruta ku bo por kana. Ban liyeshonan. Awe ta último dia, no, mi ta, no, mi ta robes, mi ta robes, 21 sèptèmber ta tòma, nos ta den ougùstus, bo tin un luna mas. Bo ta yama 5 27 99 70, 667 55 70, bo ta yama dje number ei, sea Elvira òf Sidney, Anto nan ta sòru pa bo haña bo kachi. Kòrda mi a yega bis'el, Habrié ki riba nan Elvira Correa ta mi mama, ke men di mi ke pa nos hendenan sostené Jolly Walker. Bo mesa mas bo sostené, mas e ta bezig ki bou, anto ami por sigui habri kosnan fe otro esei ki riba Facebook numa. Bai gol esei. No ta bisa mi stòp, stòp, stòp un tiki mas, stòp aki nan, no hasi esei, no papia dje koi. Bo sa kon? Ke men di ban pa bai. um, sostené Jolly Walker. Na mi a bon bini nos hendenan di um, Curaçao Aloe. Um, nan tin na, e ta Curaçao capsules.com. Mi lese bon i bou ni. Ta hopi chiki skribi mi wowo nan bo. Pero en fin, aki na Hulanda word aki tambe bo por haña bo pulchinan di aloe ke men di Djis check riba entrevista ku mi sa ku nan a join ku nos. E tempu tabata skars, mi no a logra pasa riba tur kos ainda di nan. El a kana via di Lili. Bo ta biba na Hulanda i ta buska forma natural, sorry, natural pa purifiká bo kurpa. Nos Aloe capsules-nan di 100% natural ta yuda bo. Detox natural, mas energia i klaridat. Apoyá bo sistema inmunológiko, bienestar general. Traha na Kòrsou, òf ta traha na Kòrsou di aroe puru, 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 puru. Ke men di, si bo kere aki na Hulanda, manda un WhatsApp na sinku, ke number aki? Sinku nuebe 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 sinku, ok, 5 20 6 8 70. E sistema a a split e otro. 5 20 6 8 70, anto i nan bo ta manda buska bo aloe na for di Kòrsou, e kapsulanan di aloe um, te aki na Hulanda shonan. Ban pa bai, bo ta mira riba nos página e dianan aki den storia ta kore tur dia, mi ta pidi bo sostené nos hendenan. Buenas, ta ken ta den sala awe huntu ku bo? Den sala awe tin yun hende sintá, Luti, kon ta ku bo? Luti, mi a keda yama bo fe antayera despensa, mi pidi bo despensa publicamente, na mi kita cos aki delante mi pidi Luti despensa cu mi camara, mi ta asina druk, mi no a chance di yama bo. Mi ta bay haci tur loke ta posibel pa mañan si mi yama bo mi por kita e coy for mi curpa paso. Bo sa ku mi ta gusta keda ku debe ku hende. Anto es mas, mi yamau mañan, loke ku abo tin ku papia, mi tambe tin kos papia ku bo luti, paso mi kier sa nos tin ku basi programa riba elekshon di Hulanda. Pero nos ta bin riba e kos despues. Nos ta bai kombersá awe ku parlamentario Sandro Saintje. Promé ku nos yama Sandro bon bini, mi ke kòrda bo riba Mukis. Awe nos tabata riba Marek na Hengelo. E weekend aki nos no ta riba Marek, e weekend aki nos ta na Losser riba den un festival. Bruegel, mi wak konta konta kos aki ta. Festival in Losser. Bruegelians, e ko yama segun mi. Un festival basta grandi ku tin aya na Losser e fin di siman aki. Mi ta bai duna bo wak i nan nos ta bai ta. Ke men si bo duna di hasi na riba Hulanda, join nos, pasa serka nos. Nos ta bende bo un johnnycake, un pastechi. Nos ta sinta kombersá un rato ameno ku otro tambe. Bo sa kon nos ta. Mi wak si mi tin akinan si. Nos ta bai ta akinan, Bruegeliaans Festijn 2025. E ta un festival un di mas grandi ku tin den Overijssel. Ke men di bo tambe por pasa ku nos den siman, den fin di siman aki. Dal un Johnny Cake, dal un pastechi serka nos. Bo sa, nos no ta haciendo e programa mas pasobra cu nos a tuma un responsabilidad mas riba nos lomba cu ta sostene e team di Muki ke mendi nos ta spera cu abo tambe ta pasa cu nos. Shonami ta yando mas hopi update mes di e caso di Lo Martinez den corte. E ultimo update awor aki cu a pidi ocho aña di castigo p'e, mas cu claro tin cu warda su abogadonan riba defensa. Anto pa di einan no sa kon tur kos tin ka den otro, di mes wes tin ku tuma su tempu tambe pa asina bini ku un sentensia. Awor aki mi ke bai dal e paso pa nos ban kombersá ku nos parlamentario Lisandro Saintje. Siman pasá mi a kombersá ku Quincy Girigori di par, awe mi tin Saintje, mi ta bai wak otro siman mi ta haña un hende di man. Promé ke esei mi tabatin Dave Seferina tambe, tres siman promé ku Quincy si mi ta kibuká, e ora nos a pasa tur frakshon tiki. Bo sa mi ta prueba na split e tempu tòg di tal forma ku nos por kòmbersá riba polítika pasobra ta kos ku ami i mi ta kere abo tambe gusta. Lisandro, kon ta? Bon, un felis tardi pa abo Javier i tambe na tur ku ta skucha i ta sigui nos riba entrevista ku. Si, kontento ku nos por topa otro bèk despues di despues di elekshon ultimo programa ba app mi dos bia pero mi ta keda hoy bo mes a mira ta dikon Mi ta asina slow ku entrevistanan. Bon, ya, ta di, di, di comprende, no? Bo sa, bo ta hasi mil y un cos pareu, desde tempo tambe ta bira short. Sea, correcto, correcto. Tempo ta bira short, pero nos ta... Ki ora mi hay un chance, mi ta chepe en un programa. A mi bisa bo, siman pasá mi a bai pa trabou, mi a bai tres dia Den Haag. Wel tabata mishi lea mi. Si bo, esnan ku ta volg e paginanan bon, nan ta mira ku e paginanan tabata kankan post. Pasobra mi tin tempu de sobra loke mi mane mi kabe trata di ey no ma habri programa ma si kiko. Fiesta ma fiesta no. Mi tin mi ta na kas mi tin kosina de oye no. Ah, kla ta. Sí, ta kla ta ta oye ey. Pero okay, ey ma invita bo pasobra mi mira un un algo ku a subi riba rednan sosial riba Curaçao.nu. Um, kaminda ku bo ta bisa ku bo ke pa AOV bira 1050 florin, anto te hasta ku terugwerkende kracht. Um, anto tin diskushon ku tin ampliamente dianan aki, un diskushon ku tin algun siman gaande. Mi ta den WhatsApp groep di Nelson Pierre, algun shen hende den WhatsApp groep ei. No ta poko les um, um, ta pasa den e WhatsApp groep aki di tur banda, pero tur hende ta papia ku mester subi AOV. Unda ba sali ke 1050 aki pa nos kuminsá einan? Bon, laat nos kuminsá einan, mi ta kere, Javier, ta hopi importante pa nos por komprondé eigenlijk loke mi ta papiando di dje, pasobra e ta gewoon lei. E ta lei. Pa nos tur sa ki AOV, den boki pueblo, penshun di behes, ta e penshun ku tur siudadano ora bo a yega sierto edat, e tabata 60 aña, awor el a bira 65 aña. Kiko a sosodé? Pa tur hende por volg mi. Penshun di behes, AOV, manera lei ta deskribí, bo tabata haña ora bo hasi 60 aña. Na 2013 nan a kambia lei, pero tur aña di nobo ora kosto di bida subi, dus inflashon, kos ta bira karu riba pais, kosto di bida ta subi, nan tabata ta indeksá e e pensioen di behes ei. Por ta ku tres florin, sinku florin, depende un florin, dos florin, etcétera. Na 2013 a bin un kambio den lei. A kambia e edat ku bo ta kobra e penshun di behes, el a bira 65, pero tambe nan a kambia e indekshon. Pues ku bo tabata ta indeksá riba kosto di bida, pasobra esei ta tur aña ta indeksá kuné, anto e ta keda subi, dependé kuantu ku kuantu inflashon ta ta, e ta keda subi, subi, subi. Nan a kambi'é, nan a pone den e lei ku e ta wòrdu indeksá ora tin kresementu ekonómiko. Awor, ora nan a hasi e kambio na 2013, ya bo sa kaba ku foi 2020, 2020, 2000, aña 2000, promé tambe bin ariba, no ta tin kresementu ekonómiko. Ke asi, ora bo kambi'el ku na momento ku tin kresementu ekonómiko, e ora ei ta indeksá e penshun di behes, eigenlijk bo a vrise. Pasobra na 2013 anto kresementu ekonómiko real. Dus no ta tin un kresementu ekonómiko real. Dus ta p'esei e sèn ambe a keda na 862. E no a subi mas i na último bia ku el a subi tabata na 2012 ku a indeks'é a base di e inflashon kosto di bida. Awor na kiko mas nan a pone den lei? Pa mi keda den lei, nan a pone den lei ku CBS ta hasi kalkulashon. Anto e kalkulashon ke ta hasi, e ta hasiele di 1 augustus dje aña pa 1 augustus di e siguiente aña. Siguiente aña, korekto, si. CBS ta bisa, Tende, mi no por kumpli ku e kos ei. Pasobra mi ta hasi kalkulashon 1 yanüari pa 31 desèmber. A base di esei mi ta saka e kresementu ekonómiko, impakto, etsetera. Kual ami ta kere ku bo mester por hasi kalkulashon tambe. Ta un kuestion di pidi, pero nan a pidi gobièrnu den kartanan ku nan ta manda pa kambia, hasi adaptashon den e lei. Pero esei tambe SBB a hasi pasobra Nan tin ku haña esei pa paga. Pero apesar di esei, i mi sa ku ta for di 2013 ora a tuma e medida pa indeksá e penshon di behes ei, ora tin kresementu ekonómiko, kiko tabata e motibunan? Esei mi a keda di bai busk'é pa mi sa den memoria van toelichting dje lei ku tabata ta pa wanta e gasto abou pa asina e fondo no tin ku haña mas preshon. En todo kaso, Esei e lei ta bisa. Anto ta p'esei tambe e abogado Dennis Evers tambe ta bisando esaki kaminda ke kana un kaminda di bai korte. Mi ta bisa simpel, tin un lei. E lei a bini dor di kambionan ku a wòrdu hasi i e ta mará na kresementu ekonómiko. Nos a hasi un trabou komo minister pa asina ei nos ekonomia por a rekuperá, ekonomia krese i nos a bin ta bisa esaki konstantemente. Pues, e trabou ku nos a hasi ya ta sòru pa e diskushon aki. Pasobra ta a base dje trabou aki ku tin un kresementu ekonómiko real, Esei ta pone ku mester indeksá. Indeksá. E, e. Un, un, un ta un kuestion ku ke òf Pero, no pero ke. warda, pero, pero warda nan. Ora ku bo tabata sintá riba e stul di minister, bo tarea tabata mas klaru pa atendé ku ekonomia, pero den Raad van Minister bo ta tende tambe kon situashon ta. Anto bo mester por sa tambe si ku no a begroot e sèn aki pa pa awor aki, tòg? Bo tabata part di e begroting ei. Sí, anto einan nos ta bini pasobra hopi kos, anto ami ta bisa bo manera e kos ta, bo ta bo ta bezig ku bo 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 kosnan ku bo ta hasi pa bo kresementu di bo ekonomia, investering, buska kon ta saka desaroyo ekonómiko etsetera. E parti aki kaminda ku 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 tin ku indeksá, anto tur hende ta kòrda tur e diskushonnan di tur tempu dikon no ta subi AOV etsetera, ta algu, ta un diskushon ku tin ku no tin sèn, no tin fondo, mester por supuest'é. Pero den e advis awoki ku bo ta mira di Raad van Advies, e ta bisa kaba minister di finansa, hey, bo tin ku tene kuenta ku tal kos. Anto na momento ku bo tuma nota di esakinan, bo ta bin kai ariba riba hepa, nos no ta kumpliendo ku lei. Pero ta kada kada ken ku ta responsabel. pa su portefeuille tin ku sòrg pa esakinan sosodé. Bo ta komprendé? Anto, Pero como, e, como e un nan, yuko sou sinta aí den a, a bo pero, come nessa pero, economia, bo mester, bo, mi- bo sa tambe si bo ta bisa, hey, tende ki economia ta creciendo, no? Conta ku bo asunto pero na banda. Bo e, tende ki hopi tuma bia, lugar. e, e, e discussão aí, bo no, bo no ibe mes. Paso e discussão aí caminda e, e, e lei aqui, ku bo tabata sa mes ku e lei aqui tabata ku ta esaki a sosodé, e no tabata ta parti di e konosementu na e momento ei. Ke si bo no ta tin esaki mes den bei, den zicht. Ke si ta na momento ku e diskushonnan aki a kuminsá anto bo ta bai indagá pa sa kiko e kos ta ku bo por duna bo opinion komo parlamentario, bo ta bin stuit, epa, e trabou ku bo a hasi aki eigenlijk te ta konsekuensia ku awor aki pa lei E hendenan mester haña for di 2022 e indekshon aki. Ke asi tabatin ku a fin na 2022, 2023, 2024, 2025 pasobra tur e añanan ku nos a hasi e trabou nos tabata tin un kresementu ekonómiko real. Anto e ora bo ta bisa wanta Laga bo bai sigui bai wak anto ora bo ta mira ku Raad van Advies a manda bisa Minister van Finansa kaba den su advies riba su begroting ku bo tin ku tene kuenta ku esaki. Anto ora bo ta Ki indagá tempu mas esei bo tabata? ta Ki haña tempu karta. Raad van Advies a manda e konseho aki? 2024. Bo mane? Dus hopi bia ta ta ora bo ta bai atrás bo ta mira pasobra kere mi si un hende bisa bo e tin tur e aparato kennis di di tur e kosnan aki di tur e leynan ku kan fi 2013 ami ta tin konosementu na e mes anto bo sa bo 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 ta pu bo ta hasi loke bo ta hasi na e momento ei anto ora bo bai para ketu bo ta bisa no gobièrnu si esaki tabata e kaso Anto ku e minister a haña advis kaba i ku kartanan tabata bai pa nan, pasobra e kartanan ainda bin pa mi. Anto No ta bin dat minister, bo no mira nada. No, bo ta mira ku nan, anto bo ta bezig ku bo mes asuntunan. Dus, osea, e no bira un diskushon, bo no sa di dje. Bo ta komprende? Anto e ora bo ta bisa, no, tende gobièrnu, e kos aki ta lei e ta. Na momento ku ta lei, bo tin ku hasi un par di kos. Uno ta, bo tin ku rekonosé ku bo tin un debe aki. Sí. Dos ta ku bo tin ku indeksá esaki, kuminsá na indeksá. Kuminsá na indeks'é manera e kalkulashon ta, e ta yega 1050 den bùrt ei. Anto despues bo ta bai papia di e forta retroaktivo, kon bo ta bai kubri esaki ku ta den bono, den kiko, den den tranche, whatever, bo tin ku hasié. Pero bo no por laga ku e penshonado Peña su derecho ku ta ankrá den lei, ku ta poné, ku ta duidelijk, ta algu ku bo mes a introdusí, anto awor e tin ku bai korte ku bo pa e bai buska un derechi. Kaminda Pero, bo pero sa. na mi, na mi bin bek un rato sí, pasobra bo ta minto por ta abo no por papia p'e, pero ta bo lider polítiko tabata riba e kartera ku tin ku atendé ku asuntunan ei, den e kaso aki ku atendé ku SOA por ehèmpel. E no, e tampoko no tabata sa nunka e No, tema ki e, no a e, subi e tema, mesa. e tema aki di e parti di kresementu ekonómiko aki ku esaki nunka e no a bini dilanti. Bo mester te ku ami por bisa bo honestamente, pasobra ami, ami di nada skonde. Dus esaki nunka no a bira un diskushon. E ta bira diskushon na momento ku hepa un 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 hurista, un abogado bai indagá den e lei, anto e ta bisa, no, pasobra tur esfuersonan ku tabata wòrdu hasi tabata ta pa konta haña fondo pa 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 subi e penshon di AOW. Ni riba indeksá, pasobra e pais pa años largu no a konosé un kresementu ekonómiko. Ke si tur hende sa, ke si yu no ni mi ta kere no ni para ketu ku ta a base dje esei lo ta tin ku indeksá pasobra no ta tin kresementu ekonómiko. Ke si e ta pone ideanan, pero si e kos no sosodé nunka, yu hende no ta wòri kuné pasobra bon ta yenta. E diskushon ta semper kon ta bai subi e e e AOW, kon ta bai subi e penshon di BS. Enton mi ta kere a base dje esei por ta e kos a pasa tur hende forbei. Ta bisa mi ta bisa na momento ku Raad van Advies ta atvisá bo di esaki, ta spièrtá bo riba dje, Anto enanan si e e e e e e e e wega ta cambia. Bo mane? Anto enanan tu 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 kos ta kuminsa baila. Tu tu Okay, pop ta okay. kuminsa baila. Anto tur hende ta bisa epa. Anto ora tur hende ta bai wak monta kon kos tin ka de otro. Ta fe yunda, fe ki tempo. Anto asina bo ta bi comprende. Anto mi sugerencia ta pa bati kibra. Mi ta bisando ku komo gobierno, ey, e solushon aki nos tin ku kuminsá na rekonosé. No mi ta kòrda tambe. Esaki a pasa den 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 pasado, mi ta kòrda den polis mes ku ta tin kosnan ku gobièrnu no a kumpli kuné, ku indexering, ku kiko, ku bo ta henter bo ta bai wòrdu pagá den tranche despues di kasi seis aña nan a split se bo ta wòrdu pagá tiki tiki. Pero a lo menos el gobièrnu a sali a rekonosé ku epa, mi tin un debe aki ku bosan, mi por pag'é den un tiru, mi ta pag'é asina aki, mi ta kuminsá hasi. Segun e tempu di polis tabata tempu ku Chico Mercelina tabata na kabes di NPB tok ku san logra e esei korekto. Awor awor ok awor um pa bo komo parlamentario bo mester wak bo presupuesto di pais. Um abo ta mira ku tin espasio riba presupuesto pa indeksa e AOV aki pasobra ta sete kos di mas importante mester saka e sèn un kaminda. Unda por saka e sèn? Bon, mi ta kere esei ta e tarea ku gobièrnu tin ku tin ku tresele pasobra kòrda bon nos a pasa den dje ku Enia tambe to. A buska un solushon pa paga e 30 miyon pa garantia pa kubri e gastunan di Enia. Anto mi ta forwagt e mi ta Bo ke forwagt bisa esaki mester be fia pa paga e Ya, mi ta bisa bo, mi ta bisa bo loke mi ta bisa ku esaki ta ku gobièrnu ku tin tur Henter e e bista, e overzicht di tur kos i ku tin tur ekspertonan tin ku presentá un solushon pa esaki. Pasobra esaki ta lei. Bon, mane, anto e lei ki bo tin ku kumpli kuné. Pasobra bo a mar'é na dje. E kres e e sèn ku ta drenta den kai gobièrnu ta a base di e kresementu ekonómiko aki. Ta dor ku tin e kresementu ekonómiko aki ku bo ta bisa ku bo ta kibrando rèkòrt di kobramentu di balanse ku sèn ta drenta den kai gobièrnu, ta a base dje esaki a pone tambe ku ta indekseer ora ekonomia krese ku tin un kresementu real. Anto bo ta mira e kresementu to na 2022 4.2, na 2023 6.9, 2024 4.2, 2025 5%. Dus ta un kos ku nos no a mira pa años. Ta p'esei Capriles a sali bisa ta algu ku e no a mira sosodé nunka. Anto e ora ei bo tin ku kumpli kuné. Anto e ora ei mi ta bisa, tende mi ta bisa abo ku bo tin ku kuminsá na indeksá, anto lokualnan ku tin ku bini, bo ta Ey, Lisandro, wak un ratu. Charles Everts, mi ke pidi bo pa bo komportá bo riba nos página. Mak delete bo komentario awe kaba riba e bo asuntu di Menki. Vooral abo ku ta ligá na un partido polítiko ku no a logra sa konsiente di elekshon, e lider a bolbe anunsiá ku ta bai sali pa e bolbe sigui. Charles, payaso E koe kens bo a bin kuné kuenta di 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 um seishen kilo, m'a delete nan pa bo atrobe. E próksimo bia, Charles Everts, mi ta blòkiá bo. Facebook tin sufisiente otro página pa bo hasi e kosnan di payaso aki riba dje. Respetá nos invitado, respetá nos, ban hasi e kos krítiko, ban duna programa di kalidat. Tin otro opshonnan riba Facebook kaminda bo por hasi tipo di kosnan aki, ruman. Por fabor, hasi na inana. Bo tin un pa colmo un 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 profile fake, un profile foto cu ta di bo partido politico. Represente dignamente. Representa otro hende, representa bo partido manera mester ta. Pasobra hopi simpel. Mi ta blokea bo, anto ora ey nos cada un ta coge nos caminda pa sigui bay. Anto mi ta blokea bo tanto riba entrevista cu di tur un poco plus riba YouTube tambe. Ke men laga nos basia le nechi, ba respetá nos invitado por fabor. Basia awe merdia ku Menki, ba menshoná un kos privá di Menki, anto pa kolma ku no ta kuadra, ma delete, awor aki bo ta siña ku Sentje tambe. Ban hasi e kos trankil, kritiko riba Sentje si, no lag'é, no nos ta lag'é bai, nos ta kritiko riba dje. pero nos ta sigue cu respet. Lisandro, mi disculpa, pero tin ora bo tin cu bo tin cu yuda nos hendenan corda cu ta riba un pais nos of un pais e pais ta cu nos tur ke lucha p'e. Um, na mi bolbe haci pregunta na bo, unda tin cu saca e fondo ey? Bon, ta bisa mi bisa no wa. E, e, esun cu tin bisa riba con e, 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 e fondonan ta cuanto cent tin ta e, e minister di finanza. Anto si mi bai trai loke ta bisa, ta bisa cu e tin suficiente cent y que ta cobrando suficiente cent. Dus um, e, e ora ta, ta bisa mi, ta keda na mi nada di bisa, laga nos cumpli cu ley. Pasobra no, no ta un cuestion di um, nos ke subiele pasobra nos sa cu e mester a subi masha tempo. Ta un cuestion cu tin un ley den pais aki cu nos ke respeta. Anto, un ta pasobra nos ta bisa, pasobra bo ta bisa, no, ami tin sèn, anto bo no ta cumpli cu e ley. Esey no ta berdad. Bo comprende? Dus, um, um, bo nos tin cu cumpli cune, anto ta pesey mi ta bisa, mi ta bisa bo, bo tin cu paga e den un tiro. Mi ta bisa bo, a lo menos cuminsa reconoce cu en berdad. Bosan ta den bosan derecho komo penshonado. Mi bosan tin no di ba mi korte, pasobra mi ta rekonosé esaki. Mi ke kuminsá na indeksá e loke ku bo te tin bo tin derecho riba dje konforme lei awor aki pa bo kobra. Anto e debe lo te ku tin akumulá aki ku mi tin ku bai bèk pa mi paga bo esaki, nos ta ban wak kon nos ta pag'é. Ok. Pero Awor, a lo menos, mi bo ke ta bai bek na sali, ora, ora bo sali así saki, bo ta trece acepta esei. tranquilidad, Sí, bo tur hende sa unda nan ta ku bo, anto tur hende por comprende bo. Pero sí. si no, yo no ta bisa nada, ta laga tur hende pa nan lot. Anto bo ta mira djaya banda ku ta papia di tantu miyon ta regalá kiko ta hasi kiko ta hasi tòno, ta komo si fuera ku bo no ta rekonosé e grupo aki, anto bo tunga esei ta hasi polítika. Ami ta kere ta un kos hopi serio nos ta papiando aki, anto ta p'esei mi ta tres'é dilanti. Dus mi opinion no ta basá di ke skor, e ta basá riba realidat, e ta basá riba lei, e ta basá riba un derechi ku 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 a wòrdu ankrá den un lei. Anto nos tin ku kumpli kuné. Pero Pero mi ke bai bek ku bo un ratu den den parlamento na 2024 of ta 25 ora ku awe bo kolega um Seferina a pidi pa bin ku moshon pa um subi AOV. Segun ami bosnan den partido di oposishon e tempu ei no a sostene e e idea aki. Ta manera kos ku e momento ei e kos tabata No, otro, no, no. ku abo no tabata tei. Pero, pero di kon foi e tempo e nos un kuminsa pensa riba e kos ki kaba? No, pero wak, pero wak, e kos ta ku oposishon su so por a pase. Mi no sa, mi, mi a tende e grabashon kaminda el a bin ku amienda, anto e tabata papia di Aki na e e dia lei aki. di gaming, e lei di gaming, anto den esei el a bisa ku nan ta bin komo amienda, komo MFK, pa tantu por shento dje kos ei bira un realidat pa subi AOV. Bo ta, bo ta, bo ta volg? Ke hasi algo ku tin ku bai sosodé, ku ta, ku, ku ta zona masha, masha bunita, ku ta klink masha nechi, ta un promesa ku esei ta hasi politica barata, un amienda ku no, ku, ku, ku tin ku bini ku un deseo pa wak ku gobierno ta bin kuné. Ta fácil no. Awor aki bo tin djestres. Bin kuné awor aki no. Bo ta komprendé? Anto bo ta pas'é semper. Bin kuné kla hinká den lei, bisa bo minister, bo ta sostené ku djestres, bo mester yu hende bo ta bin kuné. Pasobra ta un amienda, un deseo, anto ke ta zona kaminda bo no sa nada nada di lei di gaming, kon e ta bai ta hinká den otro, kiko, kiko, kiko e ta bai produsí, kuantu sèn nos ta papia di dje. Dus wak, ta e koi ta tira pará. E koi simpelmente ta tira pará anto e ta zona bunita. Akinan ta simpelmente ta un echo, ta un feit, e ta un lei. Mi ta, mi ta komprendé. Mi ta komprendé. Su, Sancho kaya afó aki riba mi. Mi ta spera e subi bèk mas lihe posibel. Mi wak si mi por logra ñele bèk. Mas lihe posibel. Ta kon mi ta hasi kos aki mi tin hopi dia sin. Ok, si. Nos ta kombersando ku parlamentario Sandro Sancho riba e asuntu di AOV. Mi tin preguntanan den WhatsApp, komentarionan ku ta bisa por ehempel kosto di bida a subi drástikamente na Kòrsou, kontá ku vakbondnan, SVB. Tur hende mester sinta na mesa eigenlijk den momentonan aki pa atendé e kos aki. Nan ta puntra mi tambe ku kompanianan ku debe belasting ku a wòrdu i bai dilanti aktualmente debe sèn di prima di AOV di su trahadó tambe. Nan no sa paga SVB, esei tampoko ke men tin diferente kos ku mi ke kombersá kuné. Ku parlamentario Sánchez riba dje, mi ta spera ku e ta bini bèk mas lihe posibel. Spera no ta su bateria bala agie, si no e tin ku bai over. Kon aparte ku asuntu di gaming ku ta bezig ta Bo ta enter, ok, bo tin un klik ainda riba enter studio, ok, bo ta e bek, si. Si, e ta e bek, si. Si, maña hende ta bisa mi den WhatsApp, por ehempel, kosto di bida subi drásticamente na Kòrsou. Nan ta puntra mi tambe kon a para, por ehempel, e kompanianan ku a bai dilanti, ku nan a hiba dilanti último aki pa debenan di belasting, tabata debe primanan di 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 AOV, por ehempel, tambe. Segun ami tin hopi kos ku nos no sa konkretamente ainda, no? Wak, e kosnan ta asina kompliká, nan ta kompliká asta pa mi mes, señora. Dus, mi mes, ku mi ta bisa mi mes, no referiendo ku mi mes, mi ta mas ku yu hende, pero tin bia, bo, si, en, si bo no ta binde e field aki, e i konosé henter e lei, e struktura, e benamingnan, tur e parti téknikonan aki, e ta bira moeilijk tin bia pa bo hasta por. Ta p'esei mi a bisa, mi ta splik'é na plaka chikí pa tur hende por komprondé ku e lokual ku mi ta trese aki no ta a hasi politika. Ta un derechi ku bo tin, e ta pone den un lei i esei e ta punto. No ta lokual ku nos ta deseá. Meskos ku ora bo ta splika awor aki di tur e kompanianan ku debe AOV, eigenlijk aki den bo tin bai wak e responsabilidat di SVB tambe pa kumpli, pero e duna doi trabou ku ta retené prima ku no ta drag e af. Dus e leinan ku nunka no a wòrdu kambiá pa tene e doño e kompania responsabel, nan ta bisa abo e pa ya ta abo su responsabilidat. Dus e ta semper riba e hòmber chikitu i nunka no a kambia esakinan. Anto ta prosesonan ku bo tin ku bai kambia awaki ku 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 forsanan pa bo por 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 bringa tur esakinan. I manera bo a bisa, wak, a kwijtscheld masha hopi debe mes. Bon, mane, a kwijtscheld. Awor aki e preguntanan ku bo tin ku bai hasi i ta p'esei kada bes bo hasi pregunta bo ta haña atake dor di fanátikonan etsetera. Kon situashon ta awor aki? Kuantu hende ta debiendo belasting? Despues ku a a likidá tur e debenan aki, tur hende tur hende a kuminsá paga nèchi, tin debe atrasá, tin hende ku debe atrobe ku no ta pagando e primanan aki. Dus ta preguntanan ku tin ku haña kontesta anto pa komunidat sa. Dus ta p'esei ta transparente den e prosesonan aki ta hopi importante anto pa splika e kos manera e ta. Hopi bia no ta splika e e e komunidat anto kiko ta hasi. Bo ta benta tur kos aden, anto bo ta konfundí hende, kendenan no por sigui vòlg mas. Dus na momento ku mi a bisa mester paga e 1050, un ta un asuntu ku mi ta tira den laira, ku mi deseo ta pa indeks'é. No, e ta a base di e kresementu ekonómiko aki ku ta mará den lei. Pero e ta keda, e ta keda, e ta keda ankrá na e punto ku si ka di gobièrnu ta permití esaki, si tin e fondo hinká eidenan, pa hasi e kambio aki. Geld breekt geen wet, manera nan ta bisa. Bo komprendé? Anto esei ta nifiká si bo no por pag'é awor aki, bo tin ku sali asumí responsabilidat bisa mi ki dia sí. Anto esei ta hasi e diferensha. No keda ketu, bai time, laga mi tin ku sufri komo penshonado, bai korte, formulario ta bai rond, tur hende ta den pániko, mi mester yend'é, mi no mester yend'é, ta mi derecho ta, mi a keda mai djes piko aña dor ku a kambia e lei di indeksashon di tres florin, kuater florin, sinku florin, pasobra si bo kont'é tambe tur e tempu ya, tambe nan lo ta na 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 nuebe shen pa mil eldo awor aki tambe, dor di e inflashon, di e subida di di kosto di bida tambe a kambia esei, a ponele marele na kresementu ekonómiko. E no a krese durante años, mai nuebe aña, dies aña, e no a krese, no ta tin kresementu. Ke si tur hende ta drumí no. Yu hende ta sa mes, yu hende tur hende a lubidá mes ke koi ta mará na ekonomia. Awor aki ku tin kresementu ekonomia tur e aña entre otro, epa, un sabí mester ta tin òf un hende alert mester ta tin pa bisa no, mi tin e hendenan aki tin un derecho aki, pasobra awor tin kresementu ekonómiko real, Anto gobièrnu bo mester a kumpli ku esaki, pasobra abo si tabata supos di sa. Anto e ora ku mi mes sintá riba e stul ei, si mi tabata sa, bo ta kere lo mi lo a trese kòki dilanti masha tempu, Javier? Lo mi lo a splika gobièrnu, epa, tende, e trabou di mi kita zòrg pa tur penshonado su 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 penshun di bes wòrdu indeksá. Ta un derechi e ta. Ok, gobièrnu a anunsiá ku si mi no ta kibuká lo mester a forma un komishon òf algu asina pa bai atendé e kos aki. Um, um, ka keda No, ami wak. un poco extraño personalmente, pasobra mi ta mi sa pa ki mester komishon No, pa esaki no, wak, te esei te kos, nos ta brua yen kos den otro, anto Mhm. semper ora bo tende lantamento di komishon, ku kiko, ku ton, ta pa tira leu. Wak, ta me kos den wet bo ku strafrecht, si bo kumpli kuné, bo kohe kohe hende, bo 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 horta bo horta, ta diefstal ta diefstal. Bo mane, e ta pone, e kos aki ta me kos, bo bo e ta marne den lei, gobièrnu bo tin ku paga. E komishon ku tin ku lanta, ta ora gobièrnu sali bisa si mensen, esaki ta bo derecho, e ta pone, bo san tin règt riba esaki, mi tin ku wak e formula di paga. Mi tin ku bai wak kon mi ta paga. Kon mi ta hasi esaki? Ta mi responsabilidat. That's it. Anto e ora bo ta kumpli kuné, no? Pero awor aki e ta e ta keda bira un tópiko, por ta tambe ta un strategia, laga e kos bira un tópiko ku tur hende su atenshon ta bai riba AOV pasobra ya ta sèn ku e pueblo tin ku haña te esunnan mas grandi, esunnan ku tur hende awendia ta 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 sali na nan defensa pasobra ta masha nan stima hende grandi, pero ta laga tur otro kos di pais tambe keda para ketu. Yen problema mas. Na mi bisa, na mi bisa un ratu si mi kue for di e bista mediátiko stratégiko, otro luna ta luna di nos grandinan. Eigenlijk mi ta spe, mi ta, mi ta kalkulá ku lo keda diskutí e luna aki kompleto, anto otro luna ta presentá un solushon, anto e ora ei nos ta haña un un heruwe na modo di papia pa ku e problemátika aki. Bo ta komprendé? Una, una, una ami ta bai, so ami ta wak for di e bista publisitario ku nos ta gobernando pais 15 aña a base di populismo, a base di publisidat, a base di show, bin ku proyektonan pa anto e base di esei mi ta kere ku probablemente otro luna ku Dios ke lo bini ku un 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 show total anto bisa nos ku a keda kla anto kisas a fia si ta komo mi ta pensa un ratu Lisandro mi mi ta bisa ku ta sinti lo ta bo ta komprende mi? Sí, wak esei ta e strategianan ku ta wòrdu usá anto e ora ta un mártir ta bisa kon tu sakrifisio mester a hasi pa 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 hasi komo suera ta ami a regla e kos aki pa bo no ta nos tin ku laga tur hende komprondé ta bo derechi E koki, Yu no regl'é nada no, ta bo derechi. Mi ta tin un responsabilidat komo e minister di ekonomia ku tur e otro stakeholdersnan, e trabou a wòrdu hasi, ekonomia krese, e hende tin un derechi. Amar'é yanan. A kit'é for di inflashon, subida di kosto di bida, pon'é na kresementu ekonómiko, e ekonomia krese, E hende tin derechi. Awor ta come haci si fuera, no, ta laga ken bin haci kico su trabou. No, un tin trabou pa haci aki. Aki ta gewoon, e ko aki ta kaarsrecht. E ko aki ta gewoon recht door zee. Tin un derechi cu ta ancra den ley di e personanan aki. E economia crece, haci e calculacion manera ley ta prescribi, anto duna e hende loke e merece. Period. Mi tin, mi tin un palabra ta bisa algun aña caba. Pa ami, un pais ku no ta respetá su pensionadonan, hamas i nunka ta bai dilanti. Pasobra e gai pensionado ei, abo, abo ta bin for di polis, anto ama lanta den un kas di polis. Laga nos ta franko, kuantu di e grandenan ei no ta danki na nan ku nos ta pará kaminda nos ta awe? No, ta esei mi a bisa semper, no? Nan a traha, nan a laborá, nan a konstruí e pais aki ku nos tin honor di sirbi awe. Anto e awor nos ta ke ban hasi tur sort di kos pa bin ku tur sorto di chake pa pa pone grandinan me kontra e otro. E lei di penshun di behes nos ke bisa ken si nos ke duna. Eseinan ta e diskushonnan ku ta bai tin den komishonnan. Pero, pero, pero nos tin, nos tin, nos ta mara un kaminda si. Anto esaki mi ta tende ningun di bosan komo parlamentario ta bisa. Um, IMF a duna un conseho riba e tema Ah, wel, aki. ja, te esei mes mi ta So, referí na bo. mará na subida, tin mará tambe subi edat. No, te esei mes mi ta referí na bo ora nos ke ban splitse awo den ken si nos ta duna basá riba IMF pa trese separashon den grupo di penshonadonan mes, pasobra awor nos ta ban pone e hendenan kontra e otro. Bon, mane, Anterior bo tin wak ki agenda tambe IMF nan ke hunga semper den mundu i den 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 totalidat. O ora bo tin entradanan extra ku bo no a konta riba, pasobra den e kresementu ekonómiko aki UN ku konta ku e kresementu ku tin aktualmente. Dus bo mester a reservá sèn pa bo por kumpli ku esakinan ku lei ta ta preskribí. Anto, oké no, si el a pasa nos tur voorbij, si el a pasa tur hende, E kos no ta kita nada fi bo pa bo sali bisa kon mi ta bai repará esaki, kon mi ta bai drecha. Anto ta esaki nos ta bisa, esaki nos ke tende di lider máksimo dje pais, esaki nos ke tende di promé minister, pasobra te ta karga e pais, te tin ku trese guia, te tin ku duna direkshon, te tin ku bisa unda e pais aki ta bayendo. Bo manera? Anto trese trankilidat, pasobra esaki tin hopi hende Bo sa angustiá pasobra nan ta manda nan kore bai SBB yena formulario, nan ta manda puntra mesi. Ke asi mi ke mende no anto ku un simpel hecho ku bo tin ku separá diskushon. Splika, epa, esaki ta bo derechi, e ta konforme lei, no tin nada ku gobièrnu, UN ta bai hasi bo un fabor, gobièrnu tin ku respetá lei, paga. Punto. Period. E ta konforme lei. E di dos kos ta, si mi ke hasi el e manera e diskushon ta den Reino, Sint Maarten, Aruba, Boneiru, bla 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 bla, kon nos ta ban subi esaki? Anto esei ta otro un diskushon. Esei ta un diskushon polítiko. Bo mira, anto no brua e dos diskushonnan aki den otro. Pasobra bo ta brua nan, anto yu hende no ta vòlg mas. Anto e ora ta sali, manera bo ta bisa, un hende bin bisa, mi a hasi e trabou Pa e trabou asi a wordo asi caba door dje minister di economia cu a zorg cu tin un crecemento economico. Period. Esey tabata e trabou cu mester haci pasobra a base di e crecemento economico real aki e ley ta bisa cu tin indexering, indexacion di e entrada di bo pensioen di behes. Esey Awor, awor, ba menciona cu lider maximo mester sali Den bo ròl komo parlamentario kisas ta un opshon tambe di manda un karta hasi preguntanan na na minister tantu di finansas i tambe minister di asuntunan general? Sí, esei mi a bin ta hasi kaba. Mi ke mende mi a manda dos karta kaba pa minister di asuntunan general. Mi sa i mi a komprendé ku Nan ta hopi rabiá ku mi pasobra mi ta kada bes mi ta manda Di konta, pregunta. pasobra ta pagá bo 12.000 euro pa luna, pa kina bo ta rabiá ku bo? Pasobra nan ta haña ku mi ta mi ta mi ta mi ta hopi hopi skèrpi riba nos promé minister, pero mi ta kere ku e e e e mester por sa ku mi ta hasi mi trabou, ta p'esei mi ta wòrdu pagá, dus un ta un fabor e ta. Es mas, Ta e paga konosé ta bo promé paga ku mi. polítika, mi ke mi ta kere promé minister por ta rabiá ku abo hasi kos aki, pasobra bo san Bo sa a hasi hopi otro kos huntu den trabou. No, no, mi ta bisa e prome minister. Bo ta mira ki ora ku mi sali manda un kar prome, bo ta mira un Dave Seferina. E ta sali pruba tur kos. Mi ta kere e pobre no ta komprende mes kiko ta pasando. Anto e ta bin ku e manera e asunto ku bo mustra mi dia el a papia di un amenda riba e lei ku mi parlamentarionan òf mi lider whatever no sostene. Dus e ta pruando un diskushon sano, un diskushon a base di lei, un diskushon ku ta ankrá den reglanan di nos, den leinan di nos pais, ku un diskushon polítiko, ku un deseo di un amienda, etcetera, pa pa sali. Wak, si nos no por indexera ni ku doshen florino, ménos ku doshen florino, kon nos por hasi ele di di 862 pa 1500? Bo ta- bo- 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 e, e mesmo Wak, pregunta bosa- ku bo bosa hasi por na- di- bo hasi- bo hasi me hoy, mi ta puntra bo. Ese, ese ta zona, Sí. ese ta un locura mas grande ainda. Awor, se ta na e ley, e entrada ku tin bin, laga e entrada e kuminsa drenta, anto kuminsa pone kondishonnan aparte dje. Dus, e, esei ta otro diskushon hopi leu. Awor aki tin un derechi, ta un recht. Anto e derechi aki nos ta cumpli cune den un pais cu nos ta respeta nos nos leynan y nos reglanan. Esey so. Asina simpel e cos ta. Bo sa, bo sa, mi ta te hasta riska bay un tiki mas diep cu bo, cu ami ta, Michael Bloem, con ta cu bo? Um, um, De ki aña señor Larmonia den de politica? 2014 na 15, 14 ela den de politica. Se word señor Larmonia mas siña e palabra bestaansminimum. Anto e tempo ei nos a bisa ku bestaansminimum di un hende of un famia, mi ta kòrda kòrda ta precies na Kòrsou tabata 2000 i algu florin pa luna. Den kuater hende mi kasa. Un mama, un tata, dos yu. Si. Pero ainda nos no yega nan. No si yega No. Nos ta bes 10 aña sin yega nan. Anto enkele mes ne e sinta mi delante hoor en punse, se tabata sinta riba stoel diferente bia. Ki dia la pase papia den conseho di minister. Pero como de que pero pero loke mi ke bai na dje ta ku nos ta asina largo riba un kos, anto nos no ta yega na nada concreto nunca. No, pasobra wak. E kos e kos ta fácil, e e e e tin un volgorde pa nos komprondé asina. Anto e volgorde ta ora mi ke yuda esnan mas swak, Mi tin ku krese mi ekonomia. Mi tin ku haña mas sèn den ka. Anto ora mi haña e sèn den kasa aki, mi tin ku distribuié bon. Mi tin ku, unu, hink'é bèk p'e sèn i traha mas sèn. Dus ta p'esei mi tabata papia bin ku fondo di garantia pa mi yuda mas empresario kusa mas negoshi pa mi por traha mas sèn, pasobra mas sèn mi traha, mas sèn mi ta haña di belasting. Mas e mester di belase, mas mi por yuda e otro hendenan, pasobra ta asina e ta draai si, no? Mas tantu hende mi por pone pa bira empresario, anto basi pone hende na pensa solamente ku nos tin ku pone hende na boki trabou. Kon e hende ki su negoshi ku e ta kuminsá chikitu lora man ei e por e e e por haña mas rosea ku belasting den dje pa asina ei e por draai su negoshi. Bo ta komprendé? Anto asina ei bo ta krea sèn. Si esaki no sosodé, i manera bo a mira i mi a mustra bo tambe, fe 2000 te ku 2022 no ta tin kresementu ekonómiko den pais aki. Al kontrali, e tabata bai atras ku 1%, 0,5%, 2%, 1%. Dus no ta tin kresementu. Ta p'esei e diskushon di AOV awaki no a eksistí nunka, pasobra e no ta t'ei. No no ta tin ei pasobra no ta tin kresementu, dus e koi ta van de baan. Bo ta komprendé? Awor ku tin kresementu ekonómiko aki, awor aki e ta bira pasobra e ta bira un derecho, e ta pone den lei. Esei ta un diskushon. Banda di e diskushon ku nos ta bisa ku ta bestand mínimo ta 2400, e nos kier hasié 1500, nos kier hasié 2000 euro, ku ta desishonnan polítiko ku bo mester entrada, eseinan ta par di diskushon lòs. Anto ta p'esei nos tin ku informá e komunidat Kon e kos ta? Anto, sin ku bo tin ku hasi polítika komo si fuera, hep, awor mi ta bai solushoná. No, e kos ta kumpli ku loke nos gobièrnunan di turno a hinka den un lei. Anto, a sòru pa kresementu ekonómiko? Sí, el a sosodé. El a sosodé ku loke hende no a mira nunka, kuater aña tras di otro, ku 4.2, 6.9, 4.2 ku 5%, ta kosnan hopi grandi. Anto manchi, no? Ku turismo so, ku manera nan ta bisa ami ta turismo so, pasobra rafineria ayi no abri. Rafineria ta será. No, nos ta bay yegi, nan, nan, nan mi djis finalisá pida aki, pero mi, so mi ke mishi ku rafineria ku bo, so mi a mira algu pasa mi dilanti, ento, nan, no, mi ta, mi ta kue mesora aden, pasobra di nan e kos ke start a krea un stempel, òf ta purbando na krea un stempel riba bo, Yamando bo ex minister piloot ku tabata den avion so bo tabata. Um, anto el a kuminsá ora bo a pidi refineria algun siman pasá, anto un minister aktual a bisa ku e, e piloto, um, parlamentario piloto, algo, algo asina e kos a kuminsá. Pero segun ami juist, nos tin algun aña ta papia di dje, anto mi ta bai bèk awor aki for tempu ku Errol Cover tabata minister, segun mi, den mi karera periodístiko mi a tende ku e minister di ekonomia juist mester tin su, su alanan mas tantu posibel pafó di Kòrsou pa krea ekonomia na Kòrsou. Awor mi ke bisa bo, e e lan laga nan bai midi ku nan tur e den den e ultimo añanan, e resultado no. Awe ku nos ta papia di AOV, e minister ku nan ta yama piloto te tin si ku ekonomia a krese kuater aña den un rou. Bo ta komprende kiko? Ke asi piria to. Dus su trabou ta papia pa su mes. Dus ami Wak, nan kier a blame algo riba mi, nunca bo ntende mi sali bisa, no, wak, bai wak ken a biama tantu, pasobra mi con ay tur ta pone, ta con nan ta demonisa un hende, anto esey MFK ta bon den dje. Dus, haci como si fuera te ta un abusador, e ta bia, e ta gasta sen pueblo, e ta haci kico, e ta haci ton, pero pueblo a mira mi resultado di mi trabou. Awe ku Punda ta yen, ku tur kaminda ta yen, ku beachnan ta yen, ku restaurantnan ta traha, ku ta traha resort, ku ta hotelnan ta bini, ku hür doi outonan ta bende, etcetera. Ta un trabou ku nos a bin ta hasi ku UN no a kere mes den dje. Laga nos ta franko riba esei tambe, pasobra nan ta bisa ku turismo lo a drecha te na 2026. Awor aki nos ta kibrando tur rèkòrt. Dus, anto e rafineria ku nos a kuestioná Pasobra nos a bisa, ora bo bisa ku nan aki, e e e defendó, e defen, e defensornan tur ta sali. Pero e rafineria ku a guia e pais aki su ekonomia semper, nada no sosodé. Aw, nos ta tin rafineria, nos ta tin Bullenbaai, nada otro ku ta un di e katalisadornan di bo ekonomia no a jumpstart. Dus, ami no ta ni worry ku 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 e e e e tiraderanan di MFK pasobra nan minister di ekonomia den su promé 50 dianan, 26 di nan e tabata ta afó. Dus el a konosé mas kontinente ku nos tur. Dus el a bai te Zuid Afrika, el a bai Europa, el a bai Amerika, el a bai tur kaminda. Bo ta komprendé? Dus e tin ku wak anto ku un portafeuille, mi ke men di bloba shi no. Pasobra E kota kuadra informashon i ta kore masha riba WhatsApp na mes direct. Ai, ma purba ku entrevista mi no lo gañ'é lastimamente. E portafeuille ta bloba shi pasobra Aqualectra ku Curoil a bai pa minister president, CP, CPA a bai pa señor Charles Cooper, dus el a keda ku ne bon dje CTB ku ta turismo ku ya ta den su flor. Anto ku Airport Holding, anto ku e e stichtingnan chiki chiki chikitu. Dus e ta tin 26 dia ta konosé rònt mundu, dus mi ta spera ku e ta lèg kontakt ku e e e ta bini ku algu pasobra e no tin ni portefeuille mas. Bo ta komprendé kiko mi? Bo ami ta spera pasobra mi ke mira e pais bai dilanti, p'esei mi ta Mi spera ku tambe. invit'é pa pa Mi entrevista, la pidi mi contact un un personal di dje, pero laatste momento mi no a respondi mas. Bon, ja, Despues es, di esei esei. ta verschil na ora bo ta di pueblo kon fácil bo ta yami komo minister, sin minister, tur manera, pasobra mi, mi por papia tur dia di nobo riba tur kos. Wak, loke mi ke bisa ta ku nos tin ku stop di brua hende. Anto den polis nan ta bisa, if you can convince them, confuse them. Anto esei ta e táktika ku MFK ta hasi. Ke asi, Bon. bo ta, awor aki nan, ora nan no por konvensé nada di loke nan ta hasi, nan ta purba bo di konfundí hende, tira yen kos den otro brua, etcetera. Anto nan, nan, nan por sigui dal bai kuné, pero ami ta keda mantené un liña, mi kaminda e kos ta bon i kosnan bon ku ta sosodé, mi ta keda sostené, mi ta trese esakinan dilanti, esfuersonan ku ta wòrdu hasi, mi ta keda sostené nan, Mi ta keda positivo, mi no ta critica pa critica, anto ta pesey bo no ta haña mi tur dia ta papia den media, pero na momento cu tin un cos cu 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 mi ta bisa mester mester clarifique, mester indica, mi ta sali como representante dje pueblo aki indica esaki. Anto by the way no, kòrda bon, mi tin e deber tambe pasobra den e eleccion cu a pasa mi ta e top sinku cu mas tanto voto ricibi na Kòrsou. Dus mi tin e deber moral tambe pa e hendenan ku a konfia den mi, e hendenan ku na mi sosten, e pueblo ku ta paga mi e salario aki, pa mi laga mi bos resoná ora e kos no ta korekto. Dus no ta fantasia mi ta papia aki, ta un kos ku nan tin ku kumpli kuné ku lei. Dus that's it. Bo tin 4226 voto den elekshon aki. Anto, ta nifiká ku bo mes, bo mes a kaba asiento, toch? Si mi no ta ekiboká. Sí, korekto. Sí. Anto, ora mi wak bèk un rato, mi ke, mi ke djis wak bo kresementu un rato asin. Bo mes a mi tin, mi tin, Ah, mi tin, mi ta mi tin tin, sifrasnan na man, mi ta semper tin, bai. mi promé bia mi ta tin 135, mi por bisa bo nan fe kabes, di dos bia mi ta tin shen, 202, e di tres bia mi Ok, ta sí, tin kuater, 202. Sí, number e ocho, kuater, 200. Sí, number... Dus number 7, 202 voto, sí. 202 voto, maar bij 4226 voto. Dus, okay. mi por explicar bo na. Diga bem, sí. Hey, awor, awor, mi ke bai, mi ke para que tu data sin ki Cuba na, na refineria, bo san hasi pregunta di besaki tambe ki paso males un kopo ku tiene si mi te equivocar compañía nan ta bezig ku nei a ku dirección de Aruba, uh, un update. Tur kos ta bayendo malu eidenan ora bo sali i ta p'esei wak. Den tur honestidat mi a splika e kos aki vários bia i mi a bisa mi amigu Pisas ke tin ku sali i splika komo e lider máksimo kiko ta pasando. Hende ta yama mi tur dia, kontratistanan ta yama mi tur dia bisa mi papia riba dje pasobra ainda a primiti nan sèn ku ta paga nan ku nunka esaki no a tuma lugá. Anto tur bia mi ta puntra nan unda nan representante ta ta, unda nan sindikatonan ta, dikon esei nan no ta bini dilanti? Pasobra tin hende ta kere ku ta politik bo ta hasi, bo ta bisa esakinan, pero hendenan tin konfiansa den bo ku bo si ta papia pasobra hende tin asta miedu di trese algu dilanti ku ta nan derecho. Magina bo kon kon unda nos ta den e pais aki. Anto nos ta kere ku nan ta wega ku ta tirada nan ta hende ta yama mi anto mi ta bisa nan bia no pero bin dilanti bo mes no bisa bisa Alcides Cova bin dilanti bo santi ku trese ta bisa nan nan ta yama prome minister nan ta yama pero e ta keda manera ta mi tin gana di molestia kuné anto dado momento Si nos tin derecho riba kos, nos tin ku para p'e asina, nos tin ku bini dilanti pa splika kos. Dus rafineria, ora bo bai na global, ora bo mira e nòmbernan so ta keda kambia, esun otro ku tin awor aki ku a kambia atrobe, bo ta mira henter e sistema ken kos a bai, something is not right. Bo ta komprendé? Anto kada bes na ultimo momento ken ta bin komo direktor etcetera, bo ta mira ku na final nada no ta sosodiendo. Anto esei ta un lástima. Anto mi ta kere si si bo sa si bo bisa e pueblo aki ku esaki no ta bai sosodé mas, hendenan ta haña desepshon, pero a lo ménos nan ta kuminsá prepará nan mente pa hasi algu otro, Algu otro. buska otro alternativa. Pero bo sa ki ta duele? Laga hende keda ku speransa ku algu ta bai sosodé, anto ke ta bai nos ta keda. Hunga Pero, ke pero wak, sentimento. ami tin años ando bisa kos aki, mi ta keda repetí aki ora mi hay oportunidad di repetí el den programa nan asina aki. 2017 na mas o menos 18, e meneer ku awe ta hefe di rampenbureau ei. Ah, Leslie Fer. Leslie Fer den parlamento bou di gabinete Rhuggenaath, el a bisa, el a usa palabranan aki, e roestbak ei. Ora kla kla, mi tabata kana na trabou, met for nu dje ta skucha reunion parlamento, el a usa palabra e roestbak. Bai bek bo skucha us kela den reunion No. parlamento, el a usa. Anto fecha dia ei ami a bisa ya, anto ora ei it's done. No, e ta korekto. Si mi mira e fervor ku temporada Chonky de la Noy tabata pa tabata sostené henter e trayekto pa buska un operador. E fervor ku MFK a konvensé ku Chonky no ta sirbi pasobra mi no por hasi nada, etcetera, etcetera, etcetera. Ku mester kore kuné, ku a yam'é asta diabel ku kiko tòrnu ku e reunion ei a keda esun kaminda minister president no a bebe remedi di te awe, kaminda el a bisa. Awe bo ta mira un Patrick Newton ku ta bini ku ta hasi 10 bia mas pió, ku tur sort di historia, kada bes un historia mas nobo, kambia esaki, kambia esaya, pero e tei ke ta bai pa 5 aña. Anto Pero, e ta bai pero, pa pero, e tei pa 5 aña ku abo sin kandidato pa minister. Bo a hasi pregunta e tempu ei? Ai, e preguntanan ta wòrdu hasi, anto tur hende ta kòrda mi diskushonnan riba Global mes. Kaminda mi a bisa nan over my dead body ta pa hinka e subida ku ker a pasa di energetiko aki pa e pueblo aki. Ta dis despues dje koi tambe gobièrnu a kai, bo ta lubida? Dus tin biaha nos tin ku keda kòrda e kosnan, e sekuensia di tur e kosnan ku a sosodé nan aki. Riba e asuntunan mes di e gasturbinanan, bo ta kòrda? Ku a E hinka. koi a pone gobièrnu kai? Bon, ami si ta kere. Mi ta kere. Ama kaya nan dito paso awa bai negosha ku partido man. Ai no, bo ban serio. Mi no tini forsa politico e tempo ku 202 voto ku apa mi bai pasa lider, pasa tur hende bai voto. Wa, ora nan ke asesina character di hende, nan ta inventa tur sorto di kos, wa kua ta pega, kua no ta pega. Pero un hende ku tin dos plaki sinti ku 202 voto, number 7 riba lista, bon ta lider, bon ta presidente, bon ta nada, kua outoridat mi tin pa bai negoshá ku kua partido pa riba kiko? Bon ta sa mes ku bo ta bira minister. Bo ta komprendé kimikamente? Ke si ban serio ke ku nan, mi ta tin, mi tin e estabilidat i e influensha polítiko ainda den nos sistema. Dus laga nos, anto e típiko nan ta hasi pa wak kon por mancha bo, kon por tira lodo riba bo, kon por mira epa e guy aki ta un upcoming, e ta profilando, bon wak kon nos por scruf e manda bo. Anto esei MFK strategicamente nan ta masha bon mes den esaki, anto nan ta keda a practica esei tambe. Anto ami tin ku wak yori kada bes, a bes kada bes mi bin dilanti mi ta bin conciso, mi ta bini kaminda bo ta mira e kosnan, manera e kosnan ta, i semper bai nos por ban bek patras, anto tur hende por kòrda. Pasobra si tin un kos ku mi a primintí mi mes, ku mi ta sòru pa mi hasi semper den politika, tur loke ku mi sali for mi boka mi por para su tras, anto mi ta papia semper ku e bèrdat. Anto manera mi a bisa bo hoy, e subida di e lei di AOV ei, ora ekonomia krese, tin kresementu, ami ta sa mes. Bo mane? Mi ta bai un interesante si kiko. No, mi ta sa en pasa seka mi. Awor ki ora mi a comprende se anto bo ta bai wak bo ta bisa no gobierno si ta sa ki ta ko cumpli kuné no. E no bin hasi manera awor mi ta bai regle, mi ta bai yuda bo sa. No, ta lei e ta. Splika Lei ta, sí. komunidat. Eduká nos hendenan pa nan ta skerpi tambe. Anto e koi nos falta, eduká, forma nos hendenan, splika nan e bèrdatnan. Anto esei mi ta hasi tur dia. Dus mi tin ku sigui eduká mi mes pa mi por pasa esaki over tambe pasobra mi kere mi den esaki tur dia. Si tin un kos ku ta bon den parlamento tambe den gobernashon ku bo tin ku prepará bo mes si bo ke hasi e bon. Si bo ke keda a ripití òf bira papagai di hende ke keda papia bla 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 bla, bo no ta bai dilanti pasobra si bo ke keda en skouderklopje pa bo ke defendé ku robes òf bis'é manera bo hendenan ke tende, lo bo lo bo no tin un durashon largu den polítika òf lo bo no lo hasi impakto ku lo bo ke hasi. Sí. Bon, na mi bisa bo ku. Bisa bo nos kuminsá 45 minüt, al final ora a kita bai, pero tòg mi ke djis mishi ku e tema ki mi djis mishi kuné mi tende bo opinion anto no pa nada personal pero tòg komo un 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 hende hòmber i alaves tambe e funshonnan ku bo a karga den pasado mi ta kere ku ta eksigí hopi rèspèt pa hende, hopi integridat etsetera. Henter e situashon diskushon ku tabata tin resiente oh resientemente ku un minister a ofendé señora Liberia Peters, dus el a pidi despensa, señora Liberia Peters ku ta un dje grandi den Partido Nacional tambe a reakshoná bèk riba dje. Kon abo ta mira e kos aki komo un parlamentario? Bon, bo sa ku mi a manda un karta pa minister di AZ, esei ta mi di dos karta ku mi a manda, anto Ok, no, mi ta sa. Bo no ta manda kartanan pa mi mas, mi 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 sa, mi sa. No, mi a mand'é pa prensa riba esei, anto mi a mi a bisa ku ku mi ta Mi a manda puntra prome minister ke ta aproba e komportashon ei. Anto ta ri a base di eseinan tur e atakenan ku bo ta mira ku ta bin riba mi persona aki a sigui tambe di señor Seferina tambe kada bes ku mi sali bisa algo e ta e e e mi ta kere e pitbull ku nan a manda ku tin ku ataka mi konstantemente ku mi papia Ah, algo anto politica. Dus esei mi mi a ripar'é kaba pasobra kada bes ku mi ku mi ta den ku mi sa hasi un pregunta anto mi ta mira ke ta reakshoná pero e ta reakshoná si e reakshoná ku kosnan ku ta verídiko mi tin problema pero e sa e kosnan anto e ta trose e bèrdat e ta konfundí hende bo mane anto esei ta sosodiendo pero pa bini bèk mi a manda un karta anto mi a hasi minister president ke ta ke ta aprobá e komportashon ei? Dikon mi a hasi e pregunta aki? Por ta awor bo splik'é pa esnan ku ta skirbi, un ta polítika. Pasobra bo ta mira sierto komportashon, anto ora hende pidi despensa, bo sa nos tur ta hasi fout, mi tambe por hasi fout, nos tur a hasi fout tambe, anto bo ta pidi un despensa di kurason, anto bo ta sòrg pa bo komportashon no ta mesun kos. Anto no ta promé bia e minister ki ta hasi esaki, el a hasié vários bia. I den e simannan ei ku el a hasi esaki kontra e señora, el a ofendé mas hende muhé. Anto banda di esei a bin ku un suseso lamentabel kaminda un hende a pèrdè su bida asuntu di abeya, ta tin algun profeshonalnan ku a sali ku ku Stanley bin yuda pa reuní, a hasi henter un heisa di dje, a hasi bofon ku hende ta bin pa kohe ochenta miyon pasobra nan tende ku tin saki plaka. Dus e komportashon i aktitut ei e ta bisa algu. Anto si bo no mira kambio den komportashon ei, mañan Dios ke skol ta abri ora e mucha bully jefrou na skol, despues e ta bisa ok mi jefrou pero mi a pidi bo despensa ala no sigui ke koki zand erover nada un pasa anto e ora e ta bira orde di dia. Anto kiko nos ban hasi? Nos ta ban strafe? A ta pidi despensa? Pero e ta sigui komportá su mes mesun kos, enton e ta sigui pidi despensa, pasobra no ta promé bia e minister hasi esaki pidi despensa. El hasié mas bia kaba, pidi despensa. Anto bo ta bolbe pidi despensa, pero bo no ta kambia bo aktitut. Anto e ora ei, ami ke sa di mi promé minister ku ta na kabes di gobernashon ke ta aprobá esei. Bon, E di anke, dos, anke e, e, e acto no tin nada de ver cu primer minister su, su, su cartera tampoco, si no, eh, que men di, no, mi, pero te hasta bo, dis que bisabo cu mi ta comprende bo pregunta of bo, bo comentario na primer minister, si, mi ta te hasta bay mas leu, mi ta bisa di caminda cu bosan dos a bini hunto ey, un cosa asina ki ta no go, Pero, pero, ya, en ta marana e cartera si que tin No, no, con palabra no, claro. Pasobra e prome minister ta ho, cabes di gobernacion. E ta lidera tur minister, e ta lidera ministerraad. Bo ta comprende ke men? E gabinete ke minister ta den ta hiba e nomber dje prome minister. Dus, bo ta comprende, e cos ta bai mas profundo cu djis wak e oppervlakkig. Nos tin ku wak kiko, ki siñalnan nos ta manda di bèrdat. Bo ta komprendé? Anto ta p'esei hopi bia ora kos pasa, mi ta bisa duna espasio p'e kos por wòrdu korigí. Anto hopi bia hende ta wak bisa, no, pero abo ta den kiko, da hake, bo ta tin problema ku kiko, na unda bo a para, bo ta bebe fuma, pero ta mesun aktitut di purba modi di kibra, asesiná karakter hende. Pasobra tur hende sa na momento ku nan a pasa, mi a sali, mi a trade up komo un polis. Mi tabata minister, pero ainda mi sali for mi ròl di polis. Kaminda ku tin falta di rèspèt, mi ta atendé. Un bowaka no por listra un hende hòmber, un hende muhé no por listra hende hòmber. Mi ta bisa bo, mi tin mi pistol, bo ta purba modi di bai listra, pone man riba dje. Mi, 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 mi reakshon normal ta, epa, mi por laga bo yega na mi arma i kandela. Period. Anto e ora pa pa duna e kos un sous, pa kambia e kos, no, bo a akrediti'é, etsetera. E mesun Daisy Severino ku a papia kos ei lasi na radio, a wak e video. Ora el a wak e video di kon gaña ta siña ke kòke pasa, dikon bo ta post mi? Di no, pasobra mi a siña ku ora tin un investigashon, nos ta laga e investigashon tuma lugá. E di no, asina ki nan ta gaña riba hende, pero awe e mes a sali hasi komo si e kos ei tabata bèrdat. Bo ta komprendé? Dus e ora bo falta karakter. Anto hende mester tin karakter. Anto ta p'esei hende ta haña asko di polítika. Pero ora bo sali fe den dje, bo ta laga espasio pa esunnan ku tin e tipo di aktitutnan ki keda pa semper. Anto ta p'esei ami ta pidi pa hende yòn ku karakter, ku disiplina, ku attitude por bini pa drenta den esaki pa kambia rumbo aki. Si no e ta bai mas de mal en peor, manera nan ta bisa. Anto eseinan mi por bisa bo ami. Si mi faya, mi faya ruman, mi, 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 mi ta papa di Roma, mi ta santo, pero mi ta asumí responsabilidad, sí, anto esei ta diferencia. Den asumí responsabilidad ku no asumí responsabilidad. Algun luna den parlamento, ke men bosa no a traha masha, pasobra bosa a yega bai ku vakansi mesora, loke ta remarkabel si ta ku den vakansi e úniko kompania, pa mi mi yam'é asina un ratu, pa mi a siña un tiki den chèchi shonan, E úniko kompania na mundu kaminda hende ta bai ku vakansi, pero hoy biasi nan ta ei. Hoy biasi nan ta biaha, nan ta tuma nan dag geldvergoeding bai keidu afó den nan vakansi, kaminda nan mester ta bezig ku nan kas, ku nan famia, etsetera. Pero nan mi puntra bo esaki, èk mi pregunta ta bai esaki, si tin kos den e dianan sta den e parlamento aki ku bo ta bisa e koki mi ke hasiel e otro, mi ke pa kambia den e kolegio aki, kiko lo ta? pa abo. Wak, ta p'esei mi ta bisa, na mi koregí bo si, dus tin reses. Reses significa no tin reunion di parlamento, pero trabou tin tur dia, pasobra ta den mi, den e reses aki tur e kartanan ya sali pa minister president i mi ta on the ball ku mi komunikado di prensa i lesa dokumentonan i prepará mi mes. Na mi gradisí bo ku bo si ta traha bo plaka. No, wak, mi ta kere, pero mi a bai ku vakashon tambe si. Mi a tuma un siman di vakashon ku Mi a bai afó tambe, dus de paso. Bon, wak, mi ta kere ku tin hopi kos pa kambia. Tin hopi kos pa kambia, tin, tin, tin ku level up hinter e, e, e diskushonnan. Tin ku hisa e debate di parlamento a, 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 a riba partido. E ta algo hopi difícil pa bo bisa. Esei no ta nifiká ku bo ta laga bo gobièrnu kai. Absolutamente ku no. Pero bin ku argumentonan ku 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 bo ta bo sa ku ta ankra un kaminda ku tin ku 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 no no tirada no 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 papia konvensentemente den bashí ku e koi ta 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 bo pensamentu bo ta kere e koi bo sa kon ke men dus e e Bo ta haña ku ta pasa den parlamento? Hopi ke un kos ta dal na mi kabes mi ta bisa e koi komo si fuera ta asina e ta men ke asi. Pero pero si pero pero wak. Ante ora bo tin ke da. Ega ega ah no no sa no. Um wak. Te mes wendenan aki ku bo ta referí na dje ta nan tabata defendé bo tambe te ku un aña i piko pasó bo tabata den koalishon huntu ku nan. Wak, e koi no ta no ta no ta kita ku um bo sa ku bo ta bisa yepa wak nos tin ku nos wak e tabata un preokupashon semper. Anto bo bo ta sali bisa ey no bo san ta hasié malu. Mi ta esei mi ta bisando. Mi ta bisa ku nos tin ku hisele. Bo ta komprendé? Anto hisele ta prepará bo mes. Ami ta bai kuminsá kurso otro siman djaluna di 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 señor Rene Rosa Rosalia ku ta bai tini kursonan geopolítika di polítika etsetera. Wak mi ta bai ora señora Maria ta duna, señora Suzy Reumer ta duna. Wak bo ta bai Nelson Piatti un akademia ta papia bo ta debití bo tin ku Bo tin ku enrikesé bo mes. Men ki ta papia, bo tin ku skucha, anto bo tin ku siña. Mi ta bisa bo tin ku imitá nan, pero bo tin ku a lo ménos di purba moda di, bo sa, enrikesé bo mes ku konosementu. Buska un buki lesa, bo a tende di tal kos, e hendenan ta papia dje lei, bai wak no, bai les'é bo mes. No kere tur loke hende bisa bo. Les'é bo mes. Si bo ta den parlamento, bo mester por lesa un tiki, toch? Anto e ora ei, si bo no ta gusta lesa, skucha a lo menos opinion di tres hende distinto. No skucha di un so, pasobra e ta hiba bo kaminda e ke. Anto, anto, anto e ora ei bo, bo, bo tin, anto nos por level up e diskushonnan. Pasobra e koi ta hasi doló, kere mi. E ta hasi doló si bo mira ke tu bai, nos ta keda, anto tin ora, Off the air mi mete bisa nan pero ku bo ta papia bo tin rason riba dje. Lisandro Sánchez den parlamento tambe ta bai biaha manera de loko manera e parlamentonan di for di despues di Covid a kuminsá hasi paso ta asina ta formulá pa nan subi nan salaris. Bon. E salaris ta manera ku e tabata promé aya. No, mi sa ku ku ta bia pa loko, nunka mi a bia pa loko, bo sa? Mi No, no, nunka pero mi ta referí, mi ta referí, mi ta usa palabra bia pa loko, pero mi ta referí na e formula ku parlamentonan tabata biaha pa nan por haña subi nan salaris. Wak, bo, ami ta den un komishon. Ok. Uno. Un komishon di Parlatino, anto bo por rei ta kua ta esun ekonómiko. Dus ta un komishon mi ta den. Dus e esei ta nifiká ku ta un be mi ta kere den un aña, máksimo dos be den un aña mi por a bai si mi tin ku bai i si si e ta nesesario pa bai. Bon manera? Pasobra mi ta kere ekonomia mundial, regional ta un kos hopi importante ku pa nos por por sa kiko ta sosodiendo den esaki. That's it. Dus, si bo ta bisa mi ku mi tin ku bai Boneiru pasobra tin ta bai habri Dia di Boneiru, dia di Boneiru, dia di bandera di Boneiru, dia di Saba, dia di Statia, e konan ku tur. Bo no ta bai haña Lisandro Sánchez den Boneiru. Bon meneer, period. Meskos ku dia a bin ta ten ku bai e koi Hulanda, ami ta promé ku a bisa nan tene ami no ta bai e koi. Despues e kos a sali bin pafó, ami ami ta home mi no ta bai. Mi a bia mi a bia no no ku minister. Parlamento. No, mi bia komo minister. Mi a bia den mi bida ku mucha di 12, 13 aña representá mi pais den Dirigente deportivo. selekshonnan. Si. No, komo hungadó promé. Tambe Di si. seleccion di futbol, m'a bai Canada, m'a bai rond Caribe, m'a bai tur caminda, m'a hunga dos mundialito. Dus m'a bia esey, m'a bia despues como dirigente deportivo. Dus mi no mester anto caminda mi ta tin cu bia cu mi famia, nos ta bai dos bia pa aña cu vakantie, dus m'a bai Orlando, m'a bai tur caminda cu mi ta tin cu bai. Dus e coi pa mi, ora hende ta papia coi, Ta hendenan ku konosé mi ta bisa nan no konosé bo promento. Mi sa no laga nan papia. Des nunka mi no a bisa ku e feitera pasobra e no a molestiá mi nunka. Pero ami a yega para masha hopi biahe mes ku mi ta bisa e no tin toegevoegde waarde. Pero kaminda e ta tin interes semper mi a bai i mi a bini i mi a prueba el a resultá tambe den vários di nan. Ta tin kos ku no a resultá tampoko. So ta tur kos ta resultá. Tin kos ku bo tin ku sigui traha riba, pero tin kos ta bon pa bo krea relashon. Sali bai, respetá ora hende invitá bo bini, anto bo ta duna kara, anto duna bo opinion, anto wak i skucha i analisá i bin kuné bèk dilanti. Dus, ami a hasi mi trabou i ta p'esei mi ta kontentu tambe ku e resultadonan ku tin aki. Dus, esei mi por bisa bo. Sandra, na mi gradisí bo inmensamente pa e tempu ku bo a traha. Hopi di bo man aki pa nos por a kombersá. Mi no a bisa bo druk, pero ora mi di, mi ta hasi programa awe, mi di e primer ku mi a yama ta bo. Mi ta kontento ku bo tin tempu pa mi. No, nos ta ei semper kaminda tin ku informá nos pais. Nos ta ei manera bo mester mira un programa awoy awoy riba man, pero nos por papia pasobra nos por papia fo'i nos kurason, nos por papia bèrdat. Anto nos no tin ku bai pensa kiko nos ta bisa awe òf kiko nos a bisa bia pasá, pasobra ta e bèrdat nos ta bisa i manera nos ta persibié i nos ta tresé dilanti. Dus semper pa kurason na lugá i tambe semper ke informá Kòrsou mas tantu posibel. Ok. Ey, danki pa bo tempu. Anto laga nos bisa otro tin bia éksito ku e trabounan. Danki, danki semper na òrdu. Thank you. Chao. Chao. Ey, Sinan, m'a kòmbersá ku Lisandro Sancho, parlamentario pa Partido Nacional. Contento nos haña hopi informacion. Mi ta kere cu e asunto di AOV ey el a el a splica su banda hopi bon kita locual cu e ta para y kere dje. Mi ta spera cu mi a yuda bosnan tin mas informacion pasobra esey ta intencion di e programanan sporadico aki cu mi ta haciendo awor aki. Pero pa nos tin mas informacion posibel ora nos ta papia, discuti, skibi riba Facebook, tur e cosnan ey. Mi ta spera cu E programa di awe a yuda bosan pa ta un tiki mas serka di e konosementu òf di e bèrdat posibel. Promé ku mi finalisá, na mi rekordá bo ku Jolly Walkers tin su kaminata dia 21 di sèptèmber próksimamente. Ban pa bai, bosan partisipá pa mi, partisipá pa mi pa 30 florin so bo ta bai, ami no por kana, mi ta sòru pa e dia ei mi kana un poko sí, pa mi kontribuí ku Jolly Walkers. Yama 527 99 70 òf 6 6 7 55 70, yama Elvira Correa òf Sidney Rafaela, nan dos ta esnan ku ta enkargá ku e asuntu aki. Shonnan, bo ta na Kòrsou, hasi un fabor, sea bo tin kana o bo no tin kana, koperá pa mi. M'a bisa bosan um, ya kaba, Elvira ta mi mama, ke mende ta tur dia mi ta tende over di Jolly Walkers den mi kabes. Sea mi ke of mi no ke, bosnan ban pa bai, ban kana, ban move, diferente ruta tin, tin di sinku kilometer, dies kilometer, bintiun kilometer, un kos masha masha dushi mes. Ami tin, na mi wak mi tin 12, 13 aña ei, mi mama ta den Jolly Walkers, mi mama tin 38 aña den, m'a lanta chikí ke kos aki, mi sa kuantu energia nan ta hinka den e organisashon aki, pa nan organisashon kaminata. Por fabor, ban nos tur, ban kooperá, ban sostené Jolly Walkers. Meskos tambe esnan aki na Hulanda, nos nan ta yegando Hulanda por fin, e a yega un formula modo ku bo tambe por haña e pulchinan di aloe, Cure Aloe capsules, capsules, nan ta na kaminda aki na Hulanda, nan ta for di Kòrsou, nan ta bon pa detox natural, mas energia i klaridat, apoyá bo sistema inmunológiko i tambe bienestar general. Sinku binti seis ocho setenta. I nan bo ta haña nan sinku binti seis ocho setenta di mes via di WhatsApp, e ta di Kòrsou, pero bo ta hañ'el aki na Hulanda tambe. Ku tin un formula ku nan ta mand'é pa bo òf e ta aki nan kaba, ainda nos ta kab'é tur detayesnan, pero nos ta pidi bo pa bo bo mes hasi bo ke dal algu di aloe aki banda nan, un beki ta bira friu, un beki nos nos tin mester di e kos aki foral pa nos kueru no, ke men di ora ku bira friu ku bo kueru kuminsa bira blanku konan aki, E aluenan ki ta yuda sigur sigur. Ban pa bai, no lubida sinku, kima bisa hoy sinku binti, sinku binti seis ocho setenta. Sinku binti seis ocho setenta pa bo tambe hasi bo pedido. Ey, mi ta laga e akinan pa awe, mi ta bai drumi awor aki, mañana mi ta shete or di Hulanda, ki men aki nos ta na kuarto pa diesdos te bati, aki shete ora, kasi shete ora, mi ta bek, ami ku Quentin den Vroege Vogels. Mi ta tin un tópiko pa nos kòmbersá riba dje mañan, pero mi ta chèk Quentin mainta promé wak si nos por logra level nos dos riba e tópiko aki. Michael Bloem, danki na bo tambe, felis anochi, bo tambe tabata huntu ku nos. Badu Hoy, mi tin hopi dia sin mira bo den Vroege Vogel. Sherman, te mainta ku Dios ke. Charles Everts, even goeie vrienden. Mi ta spera ku e mensahe tabata bon i kla, pero even goeie vrienden. Alvin, danki pa bo aporte den programa. I shona laga nos bisa te mañana mainta ku Dios por.